CJ me de me tie nyina na nko chana pa ye wo Tuesday anapa ba ye no wo tre aba pa me ko bono nko no ba me de ya wo ya wa me de nyina no hwe galamsey kunya ho na ye nua Erastus enkrofo masakwa keka no ne crew on yom nam abru no yo CJ na ho asema hena wote because emrase bedwa fie na yakwa sala ya to aba mo so mo nko semra na mo ni mra so fa mra nya dwuma na sa mra na mo de ba ne nyina ye ni so bie no ene we gina fa emra kro no ano wo so gina fa ena de esi wo ho ena galamsa asema ye organize labor ye ko strike ni ade nyina ene se bedwafo na na di ani mu gina mu di ani mu ba se bedwafo di ani mu ti na mo pese o mo cha ye say because e fa bi pe majority ni e fa bi pe minority ntini galamsa no ye to ase awie wo man mu eti ye galamsa asamo ka yani abre ye pre ye pre majority ye fa galamsa ni nto nchan ye pre majority abna ese na obi awre fi galamsey ye pre majority a afin ye refi galamsey ni sensu ye refi galamsey sense ase ye refi galamsey na ma na pemfo kokkowo a pemfo kokkowo a no mo mamba wo no mo mana didam ye refi ni nyina se ye pre ho we na ye ekitadom dodo we na ekitadom ketwa eti Ghana nyina ye hoti Ghana nyina na ye magina parliament saho na me de awo ye nyina so man ye timu bi o man ye nyina yetim nanka de me hwanim senka parliament ekwa homeje masije na omo ba no kwa mo ban nanka galamsey na ya de ba kwa mo so ebebo ban ni mu an ye nyina so ya hoden atachire ye nyina de hoden atachire sije me expect so organize labor momodi amra bonte me kan che ye say the parliament ya no omo yi attention fi galamsey so it omo hot de omo ye bia o parliament wo say da no mko si aban no ne nti a omo twen omo strike ne sensen ye no and some bebre wum some no so na e bi wo a wo se parliament ye ho adwuma kwaye mu de no 946 ye wo so omo ni nyina no enti no organize labor de ekoso no me expect so organize labor nye di wo sasem we hu sije media galamsey ko na ya hyase no e wo se ye di wie because ye se ko ase mo bia fa na no ntum na ye fight galamsey ye ko galamsey organize labor ye ko galamsey ye ko sai you tagefo ye ra for example de ko so no wo hu na na ase ye ra no wo hu no ye sije ye se mo ye gu so wo galamsey ntokwanim eti se nyambo ochina de no mpese omo ye no omo ba na ka agenda the greatest the most important agenda no na wo say galamsey wo mrase bedwafie na nyese hwan na beji dom kese hwan na beji edom ketwa wuji wi galamsey de yakon wi ana ya fight awie yeso no meta na wo nso nim no ekọ ye parliamentarians no sije ye sewom ye pomocho wennya de Ghana fo hwehwe okay wennya de ye hia okay sije mame nkoba nim yenkoye nim sije mede wo cha se o daily guide na ya hwa nim hase ahwe de feto so ensia kwa wo hene na cha se waji ne kente papa bi ne godun kawa egu ne nsa de boda betre de egu ne komu ne de hyeniti ne nyina no eyese da sebra komo Japan yo to so mienu weekend ye hu video bi ni ade de number bi o ekwo wi eche no mo che so obi an forget BBNC ye kwa wo hene egusua okosoa ejine dwuma se kwa wo hene enti ba bia wo sinam ya wo si abi ni ade ene nkrata kra efida sebranka sanche omode baye kwa wi eche na nipa bi so afachi akwocho fe kato so obra efida sebra na ho pede beto abonten enti omo che se sankrata na bai na kenkan bie ye na number ehase no eye no kre da sebra obiantu no obia eyi no efra kunya so eno ewo daily guide bokata yi nanim ha da bokata dodo na so e the story no wakari wo she daily analyst waka ho asem sanso na pinu aso wo ha se ya wo mo edi enchemu aba na eno da nchen so a Supreme Court nkomo ayedie yi eda ha se na omampani abedi eche Dr. Mahmoud Baumia wono so ya wo che se sa majority se mi ekoso yi wo ka se ndisi fo che se mo no mo bekọ akọ abato so na obi ato abama modom kese ndia mo pese mo chinchi musa na mo didi majority e wo mrase bedwafe no so ato bia ma no ma ho asem eda ha se yi
na eno che so se ebeto dwa ese yewra Oliver Baka Voma wo obeka se ned nam se suppose for the omosa keka no ene ho se suppose for the se no eye nom de nkata ba abeche se de nam no enye no kre wo mo ntwen so kra ne eye ne nom de aba na post for the nkata ba se enye no kre wo bi o de sa narrative ne nam so obi de ne sa keka Oliver no sa nipa no onim de wo ka no kra bia enim eno eye daily guide mu na ma me fa wo enko the new publisher the Bokrata mu na yehwe anima say ya sije wosofo panyi Bishop Salifu Amoakon ni foni eda the Bokrata yenim na asam no ewo ne fa etuso ensia na areho sema ba na no fieda esewani ensa o ka kire ma medwumo ne Justin Agbenu ne o masukufu abusuafo chese grandma kwada yi ma me omo di omo ho anye akoya areho sada na wiemu ne hu se sofa Amoakon edi video aba wabukotodwe patew ye na obi empo kaso de abusue papa emamua wosofo penye bukotodwe de na chese nuhu aba wasabusua ehye no mu soche opanim ema na afesi je yakọ weekend na enro ene na mu ade ekosia ya afedi sofo penyi akwaje mic aso de sofo penyi asemu ekura no na ka ose sofo penyi de chopa ba ya krampo no opo so kra de waso de obeye ne mo to comment on it na so be defend oba ne de wo de sofo penyi oba ne de nyame wadomotinkom we na obi de okọ na musi anya mu kra ye de da kra na abusua nya nti asema ye very sensitive ehia koma eya enti sofo panyin ntimi justify say ne ba na ankotwe tuo CJ ne ba na antwe tuo anku nipa eya kwansia obi agitum say eya akwansia de ba last weekend e beba ye ko na wiye na nipa be sa duonu ne ekire na ma hye mo kwa eya akwansia ba weekend ya ye tete ye yi akwansia ebiesi eya kwansia batakwada onru ebra wose ye amran ma ne kwan say waye matured otumi twisen otunya driver's license and me contenta wa hwe video yi bia na obayi tuo so for asem we CJ yesoso na ni wo se okasa kura enru ade na se ense so mic ni mu we be ye busumi be ye de se asin kwara sein kwara 12 years mabun enzengo kasa enzengo kasa ya me hu yambo na the new publisher ebo ho amane eti da Bokrata yi e woni oda ha wasum na no kakra wa che ne chichi ne emutum na oda da Bokrata anim hayi wosaka na wakenkan bia ma majority mu sensem no ano me yemo pa na ka sentwefo wo mai mu nyina sa de ekoso parliament ye nyina ka che ye ho se ye nka ho asem ye nkoso ane ye nka ye galam se asem sanse da Bokrata nyina majority na ka ese yenka ho asem yenka ye galamse ne yenko ye galamse CJ enso so no ye dan a entimi enye yesa na daily analyst enso anim haseyin na wode amane abeto haseya ne nyina no omampade dada John Dramani Mahama na wo chese wono oba northeast wobeye inland port wo honom na eno na eye NDC youth activist bako de sasemi abeto mu haseyin wo hwe eye ni swadi no omampade dada John Dramani Mahama wode mo man no ene ehyeha hodo a wode atutum ene de wo hwe nim so obeya esopa de bia ne kasa mu ne miamia hodo obontoa no de wasa Ghana for ne so mana kwanya no na omedi mampani na sane mani nyina no onye ho adwuma emfama oman no CJ da Bokrata emu amane ya eba ye no na medi awie